E' bello non lo so Ma sono matti Ma sono pazziuti Ma che fare Sbagliata, sono pazziuti Sì Ma sono pazzi Faccio il sapato e faccio la Stazione Napoli Stazione Napoli Giardurco Guarda che rumore fanno Fanno così Dai Gabi No No Hai visto, l'ha fatto Grazie a tutti Grazie a tutti.